Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej caum saib kuv thiab yom. Hnub no kuv yog Seev Yaj, kuv yuav los qhia ib tug tshuaj ntsuab ntawm no, nws zoo rau peb cov txiv neej kawg na. Yog hais tias tus tsis paub no ces kuj tsis luaj twg thiab yom. Thiab ib txhia twb ho paub lawm los thov zam lub txim, nej ho tsis mloog los kuj tsis ua cas na yom. Tus tshuaj no yog tus tshuaj zoo rau txiv neej na. Nws yog tsob kuab taw os, peb coj rau nqaij qaib noj xwb, nws yeej tsis yog ib tsob tshuaj dab tsi li, tsob tshuaj rau qaib noj xwb, tab sis nws zoo rau peb txiv neej. Lub sij hawm koj mus nrog koj tus niam tsev pw los yog koj mus nrog koj tus hlub pw yom, es nws cia li ua rau, yog hais lo lus tsis zoo mloog, nws ua rau yus cov dej, cov dej nws tsis los ces nws yuav ua rau daig ces mob mob yus qhov chaw mos los yog mob mob plab mog yom. Li ntawd ces muab tus tshuaj no coj los haus, tab sis ua ntej nej yuav haus mas nej pab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj ho muaj siab los qhia tshuaj rau nej ntxiv yom. Nej pab kuv tiv tam rau kuv thiab, kuv mam ho los qhia tshuaj ntau yam tom ntej no rau nej thiab. Tus tshuaj no ces yog hais tias ib txhia txiv neej no ces lawv kuj tsis muaj qhov es nim no cov dej ntawd yuav los daig es yuav mob feem ntau, ib txhia kuj tsis muaj na yom. Ib txhia mas nws kuj yuav zoo li cov neeg tsis muaj zog los yog hais tias nws tsis haum, nws tsis tshua es xab npais pes tsawg tej na ces nws los nrog tus txij nkawm pw tej, yog hais tias tej thaum yus tus txij nkawm ntawd nws ib nyuag nti los yog hais tias ib nyuag ua nchav los yog ua li cas tej ntawd lawm yom, ces tab tom ua rau cov nab txwab ntawd nws los txog rau ntawm qhov chaw yuav tawm ntawd ces zoo nkaus li nws cia li daig lawm yom, cia li daig lawm ces nws tsis tawm los ces ua rau mob mob plab thiab tsis paub nyob, nyob nyuaj ces ntuj teb tag hmo xwb los tsob tshuaj no nws siv tau yooj yim tshaj plaws na cov txiv neej na. Koj yog koj tus txij nkawm nws ua li no lawm yom, nws tau mob plab li no lawm nws ho ciam ua li los hais ho ciam phev yom, li no mas nws yog lo lus tsis zoo mloog tab sis ib txhia mas lawv kuj yuav hais tias ua cas hais li no tab sis nws yeej muaj li no ces thiaj li ho tau muab tsob tshuaj no los qhia na yom. Ces yog nws ciam li no lawm es ua rau mob mob plab no ces ntuj teb tag hmo xwb los yeej tsis nyuaj na, koj tsis tau mus rhaub dej mus ua li ub li no li yom, cia muab tsob tshuaj no coj los muab li uas nim no muab li peb daim nplooj na, muab li peb daim nplooj koj khiav khiav mus de kiag ntawm tej vaj tshuaj vaj ntawd coj los ces koj muab li peb daim nplooj no xwb yom. Muab peb daim nplooj no de kiag ces, de kiag peb daim nplooj li no coj los, de kiag peb daim nplooj li no ces koj coj los txog koj muab nws zuaj zuaj kom, zuaj zuaj li no kom nws los kua na yom. Ces koj muab tso huv, muab zuaj zuaj no kom nws los kua ces koj mam li muab coj los tso rau lub khob. Ces txawm tsis muaj dej kub ntuj teb tag hmo los koj nkees rhaub dej los tsis muaj dej kub los koj muab dej txias los yeej tsis ua cas yom. Tsob tshuaj no kuv kheev siv los yeej zoo tiag tiag 100 percent tiag na. Kuv tsis paub tias lwm tus siv seb zoo li cas tab sis kuv yeej kheev muab rau cov neeg thiab kuv yeej kheev siv tus tshuaj no los nws zoo zoo kawg li na cov txiv neej na. Ces koj cia li muab tso no rau lub khob, muab zuaj no kom nws ib nyuag los kua tsawv tsawv tsob tshuaj lwj lwj ces muab no tso hauv lub khob xwb na yom. Tso hauv lub khob xwb ces koj muab ib qho dej kub, ib qho tsis muaj dej sov ntuj teb tag hmo los koj muab ib qho dej txias yom coj los tso rau, muab ib qho dej txias coj hliv rau xwb yom. Ces koj cia li muab nqa los rau koj tus txiv los yog koj tus hlub ntawm haus xwb ces nws yeej zoo li na, yeej pab tau ua rau koj zoo tam sim ntawd. Koj haus tag ces koj yeej hnov ib ce rov qab xoob thiab yeej hnov ib ce rov qab yooj yim rau koj nyob dua yom. Ces nws zoo li no ne, tsob tshuaj no nws zoo kawg, nws siv tsis nyuaj. Ib qho hais tias ntuj teb tag hmo los yus tsis tau mus rhaub dej, koj cia li muab mos tsuag tsuag coj tso kiag hauv lub khob, muab dej tib qho hliv kiag rau xwb, muab rau nws haus xwb ces yeej tsuas zoo li na. Kuv yeej kheev siv tsob tshuaj li no los mas zoo zoo kawg thiab kuv tsis tau muab coj los qhia, nws yog tsob tshuaj rau qaib xwb tab sis nws kuj muaj txiaj ntsim rau cov txiv neej uas no muaj teeb meem li kuv hais los no yom. Ces yog nej ho kheev muaj teeb meem no los nej kuj sim coj, muab coj rau dej haus li kuv hais ntawd seb nws puas pab tau nej yom. Raws li kuv haus mas yeej zoo 100 percent na. kuv yeej kheev muab coj los rau yus tus txij nkawm haus ntau ntau zaus, nws yeej zoo tshaj plaws li. Kuv thiaj muab coj los qhia rau peb ib tsoom me niam tsev txiv tsev uas leej twg ho tias tsis paub no los kuj saib kuj kawm siv rau yus cuab yim neeg los kuj tau na. Ho yog hais tias leej twg twb ho paub lawm no los tsis ua cas yom. Ces tsob tshuaj no kuv tsuas muab qhia nej li no xwb. Yog hais tias nej tshuav qhov twg es ho tsis nkag siab no los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv hauv qab no los kuj tau. Es nej ho sim coj mus haus seb puas yuav pab tau rau nej ib yam li kuv niaj hnub muab coj los haus na. Nws yog ib tsob tshuaj rau qaib xwb, yog tsob kuab taw os no. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os, sib ntsib dua na ib tsoom me phooj ywg. Zoo siab ntau uas nej tseem los caum mloog kuv thiab. Kuv yog Seev Xeem Yaj.